Rimwarti umuna abungati ayan ayat da Simmaruno may kadua arapa at ibinukelda Kayat da nga ikan naraniyag masagbayanda Ngamin pagrepengan gati agsagana Agpaiso saan magatadan ti dungmong na pilit na nga inturet panawan pamilyana imutang ti kwarta uray 5-6 ako na datapno laeng maka-abroad usarem na sakripisyo ti sumbat arapaabda manglaban kinakurapay ti panagbiagda sakripisyo iliw segat inamarik na pilit alinabanan na kamasagbayan sa ganaan na luanat agari mayang tapamilyanan inapanawan ngem nagpanuray ken kuana titipker ti kaunggan prinsipyot panagbiag iti inda nagsamakedan tapno laeng sa ganaan nat masangwanan naglabas panawen-tawen di napupuutan trabaho jay abroad nalpasen anamin pinsan anak ken asawa na nagsalimet-met dangamin ket ti bunga ti arapaabda natumpal amin sakripisyo ti sumbat arapaabda manglaban kinakurapay ti panagbiagda sakripisyo iliw segat inamarik na pilit alinabanan na kamasagbayan sa ganaan na isuda kay nga anak ipategiyo sakripisyo da naganak kada kayo rang ay ti ipatawid da tanuag sa lugtumet tendagiti pigsada da kayo met mang tarabay kadakwada sakripisyo ti sumbat arapaabda manglaban kinakurapay ti panagbiagda sakripisyo iliw segat inamarik na pilit alinabanan na tamasagbayan sa ganaan na sakripisyo ti sumbat arapaabda manglaban kinakurapay ti panagbiagda sakripisyo iliw segat
masagbayan sa ganaan na. Alright. Sweet na sisiwit, Awat kang dinugmaak, onta ay ayama. pintarong taama, Sisiwit ang naata. Nukat noob ko maniyo, to kaya na imayo. Iso nga ang paaniyo, sa doon sisiwit ko. Sisiwit ko, ang sisiwit ko, nung lumawa ang boroboron ko. Sumura, tumawag ka man iyo, tas ako, Pinapaamo. Ay, di mo tagsalad na mami? Nilang ati tagsalsalad na eh. Imay ko binisita, ikaw di sabot na. Nangitlog sinuwa, maamaan siya. Nubiyan niyo maaan mo, mapakada kayo. Tatnon maong kumanyo, sa doon sisiwit ko. Sisiwit ko, ang sisiwit ko, nung lumawa ang boroboron ko. Sumura, tumawag ka man iyo, tas ako, Pinapaamo. sisiwit ko, ang sisiwit ko, nung lumawa ang boroboron ko. Sumura, tumawag ka man iyo, tas ako, Pinapaamo. tas ako, Pinapaamo. Oh, thank you. Imbagag metken ka iti anu gandat muntot ag subli. I get sorry tadya may kari napalalo ngamin ti sakit na dedial daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpakada. Tawin met at tinaglabat, rinuruang ko tinagwayas, sabay nalipatan ka. Namin anuak nagparparik na, nga kung mabiyag ko ag subli ka, ngimdi naglata kinita.
Pinto na arata kung silapat ka, ipasulit ito'y mat akong bitakin ka. Sakto pa't ipangado ken ipababa, kas antut parang iparik na agbiyagang na awan ka. Amok nga babawi ka na amiris mo't nagpigtutaw. I am sorry, damage has been done. Jak metim pagar sa may turan, balay gikit masarakan, kalpasan nga siya tay panawan. Pinto nagsarata kung silapat ka, ipasulit ito'y mata akong bitakin ka. Sakto pa'y pangado ken ipababa, kas antut anang iparik na nagbiyaga nga awan ka. Yen kinagpaiswanan na mailiniwag latagay ka, bareng no kabailak to nga aramiden nga. Ito nagsarata kung silapan ka, ipasulit to'y mata akong bitakin ka. Sakto ba'y ipangado ken ipababa, kas tantut parang ibarik na agbiyaga nga awan ka. Di na minsan nga daw apan agkuy-kuyog ta, napnuanin kinaragsak ta, kas laawan patinggana hulo sa tiyak dinamnama. Di pagsinaan ta luluwag di ang patingga, liday nakmarig na tuy tirawi gagmay paisa sikalae an panunute an anusa ikarigata itiden na perurayan ka tanarika tiyak may maisa aglalo nukailiw ka. Narigat numaminsan numamnamnama ka, itinapod nung aya ubaw medayang tupan ka nunute, ragsak di patingga karin-kari di kay nilala nunapod no day taaya
panpanunute an anusa ikaligata itigen na ororayen ka tanarikan tiyak may maysa aglalo no kailiw ka nagsaem ang anusa sikati kapura hulos na diyang ninamnama ipagsinaan Lu'y tirabi yak may maysa si kalae ang panunute an anusa ikarigata itiiden na ururayen ka tanarikan tiyak may maysa aglalo no kailiw ka ang anusa ang narigan agsapol sa balingan